Ka sepna om nai lo ciangin ah, Lian Niang Sen Zomi hong ci zaw leu cin ka lungkim zaw le kilawm cih tang gen nuam lai maw. En ka piankhiatna pen Selbung, Zogam, a dawn mahmah, India, Manipur, a hua, Mizo gam mate, Mizo gam nesat maw. Tua tengah piangkhia in ah, ka pianzawh kum 7 ka tan 2 dong, ka pianna Selbung ah sangkah, tan 3 panin ah tan 8 dong, Kalaymyo Kawlpi ah sangkah in ah, ka tan 8 tua 2006 pan, i 2015 kikal pen Zangkong ah maw om in ah, khangkhia, ka khankhiat dan tua dan hi in ah, tua khit ciangin ah, leitung lai tan bel tan 10 ciang bek hi ing. Tua khit ciang nidang in ah, ka veina le ka ukna tawh kizui in ah Children Ministry ah kum 3 sung sem ngei in Korea te tawh kikhut len in ah, hih Pasian thu mah om lohna Yangon tai ah khuanote maw, Kawl khuanote ah mission kuan in kum 3 sung kuan ngei ing. Tua khit ciang Full Gospel ah Lai Siangtho sangkah ngei, ka Lai Siangtho sangkah sungin zong, worship makai le, i ka hih theihna peuh ah makai sang sungah maw nasem ing. Tua khit ciang Lai Siangtho sangkah khit ciangin ah party sung lut maw, party sung lut in ah ZCD sungah numei lam le khangno lam a kisapna bangbang ah tendan na kah in, hih tendan, hih ZCD tawh kisai in ah ka tendan kahna pan nainganyi tawh a kisai certificate thum ngah ing. Tua a kipanin ah, 2014 a kipanin ah, ka sangkahna maw, NLD te tulaitak a Hlutdaw amat ulian khat i sang hi in ah, tua tengah, ko tendan ta 45 om, tainta i sang a kah maw, mualtung mi, en bel mualtung mi ci ziau hangin ah, i Kawlpau ah tainta maw, tainta party pan khangno 45 sangkah in tua lak panin ah ko teng zong Hlutdaw sungah a beisa Thein Sein kumpi lai in ah Hlutdaw, a thel Hlutdaw, au Hlutdaw mate tua tegel bang tua ahi zongin ah, Pyidaungsu Wungyi Mya Yong maw, tuate khawng ah pai in ah, lilai pai in tua ka man uh ciang mi 45 lak pan amau tawh nasem khawm dingin ah khat teel ding a cihna uh tawh kizui in ZCD min tawh khat pantah ni ci-in kiang teel uh maw. Tua in ah, kum 1 sung bang NLD te i nasepna hi, nainganyi Kawl, ei pau a om tel lian lo koih ciang mate, Kawlpau in hih kong genna zong min cin nainganyi pinyapi a phuai mate. Tua sungah na kihel in ah tendan bawl, tendan pian zin kawikawi zel, tendan pia ka cih hangin ah kei tendan Kawlte dan le tendan yi yam hu maw. Tendan sungah a kisam khempeuh ken project khat khempeuh a man dong ken len in ah Sagaing tai ah, Sagaing a ci, Sagaing ah bulpi bawl in ah Sagaing tai ah om amau NLD khangnote maw, 110 tai, ya ci, yu ne, bahu cih dan na maw, a tui mu le ukkatha tua tegel ta sam in ah, tendan pia mi 120 va maw. Tua khit ciang Makui tai zong tua dan mah, Makui tai ah bel ulian le khangno khen. Tua khit ciang Yangon tai ah, nisuah nitum a si nau tang miau kha yai maw, tua teng ah tendan piakna tua teng zong len in, tua khit ciang, hih nainganyi tuamtuam, nainganyi tama tuamtuamte mate, ahi zongin a beisa a kumpi uliante zongin kaikhawm in ah, nainganyi forum kikup nawina, thu kikup nawina, tua ko zum pan a ka bawl uh nga vei maw, tua ken, tua dan mah in ken len maw, u saung in ah len, tua khit ciang, mun khatkhatte ah, uliante thugenna dingte ah, a khanna mu zong sem zel, Kawlte kiangah maw, Kawlte lakah. Ahin tua khit ciang, 2015 ciang tua dan ka sep, kei pen, hih bangci dia, ZPCM pawlpi kei cianga, ka pawlpi siaten a theih ciang, 2015 Ciangin ah hih ZBCM gambup khangno khawmpi ah, khangno le a theihhuai politics cih thulu khat hong pia in, thei in thei ta kei le amau i hong angtanpihna tawh mate, tendan piakna khat hong neisak in, Zomi lakah khangno tampi tawh ka kisukkhakna masa pen maw, mi 400 val tua tengah tendan na pia. Tua khit banah ka sepna teng gen to zatzat leng maw, tendan na pia in ah, tua khit ciang 2015 kha 10 kha ciangin ah hih i kitelpihna i ciangah ZCD ah khangno me zong ding kicing lo hi, om lo hi ci Pu Cin Sian Thang in ah hong sap tak ciangin ah Zangkong pan delh to maw, Zangkong pan delh to in ah, bang ci dia, ei Tedim gam mate, Pu Cin Sian Thang i me sandan ne tengah khua nga zui, tua ka man ciangin ah tua i Winji pa Pu Pau Lun Min Thang mate, ka panote hi in ah, amah pen a me sandan ne pen Cikha gam, Tonzang gam huam, Cikha gam huam, tua teng ei ciangah, tua laitak 2010 laitak pen leiteng tui nung taihsak in, tua lam siah mawtaw tung lo in, a zui ding om lo ci in ah Tedim ah Pu Cin Sian Thang kiangah hong paisuk in, keng ngen mah in, ken va zui to in ah, Cikha gam, Tonzang gam huam sungah cycle bekbek tawh me zong a ka paina a khuamin ka ciapteh theih pen khua 27 mah, tua na sik in ah, cycle a tunna om, a tun lohna ka sawnna uh om, ka zawng zelna uh om cih dan in ah pai in ah, tua teng khempeuh Pasian in gualzawhna hong pia mah, hong pia in ah, tua khit ciang Kalaymyo ah ciah suk kik in, NLD tawh ka kizopna pen lut nawn lo in ah, 2015 a kipan Kalaymyo ah mate, nu le pa kiang mah bulbawl zaw in tua tengah om in ah, party vai, minam vai ah a kisapna na pai, kei veina tawh kituak a sephuai ka sak a om le sem. Tua khit ciang ZYA, Central ZYA i nasepna hi, nasepna hon lakpan khat ahi Misidawn cih khawng lam ciangin ah, Misidawn ding khawng pai kha veivei bang, a zan a zan in ah Muree ciang, ei Zomi misi India pan hong kipua ding ci in ah, numei a zui ding om lo ci in va zui cih dan, tua dante pawl lam mah kei ka kipiak zawhna na kipia in, tulaitak ka dinmun ah ka panmun pen, kei hih teng kong tun theihna pen Pasian hehpihna mate, Pasian geelna sungah ZIUSA te i hong deihsakna tawh amau ZCD numei le khangno makai cih min tawh amau hong sapna hong pia mah, tua min tawh hong tung. Tua khit ciang hih teng kong tun theihna ding un ah ZIOK makai, ZIUSA makai khat ahi U Sawm Lian, Pu Sawm Lian in hong geelsak ci ni mah. Tua in ah kei i ka panmun pen hong sapna uh pen ZCD khangno le numei pen, nidang a Pu Kam Lam Khop te, Pu Mung No, ZIUSA a mah, Pu Mung No te amau siamsin maka, siamsin naupang ahi lai vua, hih mualtung mi siamsin le khangno kipawlna ci in ah amau nei ngei i nasepna uh khat ahi ZSYO a cih mah, tua UNYF a cih khat om in ah, tua sungah Zomi siamsin min tawh ZSYO min tawh kilut in ah, tua nidang a bel amau a gen dan kei bel hi ngei lo kei ciang mah, amau nidang a nasep dan uh bel na ngei i a kikhak laitak in ah, Thai khawng ah, Mae Sot khawng ah om zong om in ah, amau a kimu lo a, a sim tham a, BBC khawng Thai pan a mate, tadin na puak cih khawng ka sem uh ci. In tua na ngei i hong kihon ciang a, a kimukhia ding a na sem ding ci in ah hong pholhkhia kik uh mah. Tua nungkum in ah UNYF a cih den a ka gen mate, tua sungah ZSYO min tawh tangmi khat EC hong ngen un ah, a lui teng pen amau tam nih nih ta bang a sem khin hi in ah, a luite ngah nawn lo a thak khat hong pia un a cih ciang, tulaitak a Mali a mah hi U Kim Tuang mate, Pau Kim Tuang. Tua in ah Kalaymyo siamsinte na contact in ah tangmi a kipia zo om loh ciang, siamsin na hih sese lo hang siamsin Zomi Students and Youth mate min tawh UNYF ah tangmi i sin na dinsak pakin kum nih tam ding hi a cih ciang, i minam nasepna, khangno nasepna pen minam dangte lakah a kitat loh nang ci-in ah tua tu laitak ka len maw. Tua in ah nungkum in ka Facebook friend te a om le thei in cin, Pha-an ah lungen a ngen ciang i suinui puai a cih khong maw, ka kahna zong ZSYO min mah tua na kah maw. Hi in ah tua lo pen tu laitak Central ZYA i phuai thak ahi RNU cin, Rise and Uplifting Committee ci maw. Tua ah numei bekbek committee hong phuai uh na, tua lakah kei assistant secretary sem laitak maw. Hong na kikoih lai leh kong zin mah ciang tua. Hi in ah tua lo, 2008 ah a kipan khia ka pawlpi siapa maw, Sia Pau Khai i a phuat khiak Zosiam Gospel Ministry maw, i Medical Gospel Ministry ci-in ah tua sun ciang zatui zaha le nat vehna mah de, cina khoina tawh na semin zan ciang khalam Sia Pau Khai bel, salam, sun pen salam crusade ci, zan pen khalam crusade ci-in ah tua. Tua a 2014 a kipan tukum ciang dong maw, tatsat lo in na zui lai ing. En sepna pen hi lian hi ci a lah theih ding bel om kei, sem kawikawi, Zomi nasepna i nak le maw buai kawikawi. In ah hi a diak in ah tua Pinlong masa maw, nunga Pinlong nila khan a om masa pen tua a ding in ah ZCD in Yangon ah, Chin State bup a om CSO le party khempeuh samin meeting bawlna khawng a zong ko, a kipia zo tengin delh suk in ah mate, tua ah a kisam bangbang sem cih dan, ZZA khawmpi khawng a zong, hih khangno mate, ka mailam ka lunggulh cih thulu hong kipia in tua sungah politics lamah ko Youth Forum mun giat ah a kibawl kikhensatna hih statement teng kikhakte lakah, Kawlte pau kawm pak leng citlitsak a mate, hih a chetletten kaikhawm kik in tua thusunna zong khangno lakah ken nang nei thei maw. Tua lo ZYA ten hih ZZA a thusun ding Kalaymyo ah forum a bawlna ah kei le Pu Kam Lian in nainganyi lamah ko gel facilitate sem cih dan. Kalaymyo Kawlpi Zanglian ah ka sep tindan piak ngeina bel 2016 nungkum maw. Tua in ah public dialogue ci-in ah tua thulu pia un ah tua min tua ah numei le khangno i democracy lampi tungah mate amah i dinmun cih tua thulu hong pia in ah tua laitakah, ulian Chin State, Chin Yiya Wingyi pa mate tu laitak Chin Yiya Wingyi a ngah pa tawh tua ciang Professor Kam Za Mung tu laitak hua, Sagaing Taing ah Wingyi maw, tua pa tawh tua ciang kei cih dan, ko mi hon khat in ah thugenpihna na nei in ah Kalaymyo ah ka lo siam ka nasep khiatna maw tua hi in cin, tu laitak bel nidangin bel, NLD sungah nasep ka sin lai kei i amau kei i ka siamna tawh kizui amau piak hong piak hun om maw. In ah project khat ka let leh cih dan hong pia in ah 2015 kipan pen tu dong pen, kei le kei kipiakhia a, a hun bel a nasep ding bel om lo maw, ahi hang nasep dang lak kizong thei lo in ah hih ZCD le Zomi nasepna a tuamtuamte a kihel in ah, khasum sanna tua tengah ken tua len deuh ing ah tua khasum tawh nungta ing cih om lo in ah, pute a zin leh zin ni a cih leh delh zin in ah amau zum a kah leh kei in ah om cih dan maw. Tua dan in ah, a zui kawikawi khat hi ing. In pilna siamna bel ka gen ding om tuan kei, ukna veina deih, itna khat mate, i minam itna, i gam veina, tua khat Pasian hong piak khat tawh na semsem hi ing. In note tawh ka kimuh kha ko lungdam. Dena sanggam pan ci-in ah Siamahte in ah numeite phattuam nading pilna tampi hong pia thei ding hi ci-in ah ko pilna pia thei pawl hi lo in ah, kei bang NLD sungah ka sep lai bang, ka sep khop lai, nasep ka sin lai bang, ka siate in ah, nasep i cih pen i phut khak in hong sinsak hi ci maw. I phut tungtawn, en phu masa tua tungtawn a kisin hi. Tua pen nasep kisiam zaw hi ci thang pia bilbel pilna tawh kisem hi lo. Phu kawm, i phut khakna tungtawn a pilna la sem tawh kawm cih dan a kisem hi. Mipil tampi tak tawh ka kikholh hang, hih pilna masuan in a sem ing ci hi lo a, amaute nungzui a hong kisawl bangbang sem na. Tua dan hi in ah, ko tung panin ah, a diak kei tung panin ah bel pilna tampi ngah kei nute, ahi zongin a tui cong mate, na thuak khak thu, na sepkhiat, pute nung na zuih khakna teng gen in ci le bel gen ding om thei maw. In pilna tampi nei lo. In Sia Pau Kha in neih loh pen nak tam gen lo ding ci-in ah, theih loh hau pawl maw. Hauh lam pen nan lim gen un a ci hi in ah, ko theih hau hi lo in theih loh hau pawl maw. In no tung pan mahmah zong, thu kikum to khawm a mate. Ko hih lam ka pai nopna uh, U Sawm Lian kiang huhna ka ngetna uh a bang ci ka hiam cih leh, Zomite itna le deihsakna tawh USA maw, UN zumpi dong, UNO dong a tung thei ka hih manun bangmah thei lo hi mah ta se leng nong thapiakna nong itna teng uh ngah a hi ciang tung ka hi uh ciang, khuasim a om Zomi Innkuan mate, tua kipawlna khatpeuh ahih kei leh Zomi khangno khat le nih tawh kimukhawm a, amau i tup le ngimnate zong za nuam le amau bang ciang pilna siamna sina mate, mailam hun ciangin ah i Zogam ah bang kisem khawm thei ding cih ahi zongin kimaitang tuah khopna limlim, Zomite nuntak zia mu nuam ka hih manun ah hong gelsak in ci ka na nget uh hi. Tua dan a hong pai hi ung. In ko lam pan pilna tampi na lamet uh leh bel kong pia zo lo ding ka hih ciang maisak un ci a dang genna hong e. Lungdam. Cincin in ton. Ina maw, zingciang hun om lai ding ina, tuni tak mi tam khol lo ciang maw, gentehna, nang i nasepna khawng bel, zingciang khawng ngen kik a zong maw, ina, koi a piang unau bangzah cih khawng ngen phot in tua ciang, lawmten dopnop khat le nih om le tua teng dong zaw leng, zingciang zong, hun pia, hun ngah lai ding dan hi tuakin maw. Hun om lele. Kei ka min Cing Van Kim. Cing Van Kim hi e. In, ina, Tedim ah piang, Tedim ah khangkhia. Tua ciangin, Tedim ah sang kah, tan 9 ciang mah, tan 9 ciang kah. Tua khit ciang tan 10 ciang, Kawlpi ah kah suk. Tua ciang tan 10 kah un ciangin ah, Mandalay ah mah, Mandalay ah, hih University of Nursing ah, pilsinna nei ina, siamsinna nei, tua khit ciang 2013 kum ah, zato siam ah buaih BNSC mah, BSc Nursing zong kici thei, tua ngah ing in, tua kawm, tua ka man khit ciang mate in, Zangkong ah tawmvei cik paisuk, tua khit ciang posting, ka ngahna pen Tedim ah mah, Tedim zatopi ah kum 3 le lang sung zato siam ah sem kawm, tua ciang ah Zingsawl ah mah, Zingsawl Media Group ah amau i editorial board te i ong lunggulhna, ong pulakna tawh kizui a numei editor nasem ing, tua khit ciang Tedim ZYA, ZYA Tedim i media nasepna khat ahi Tedim Post ah mah, tua tak ah editorial board sungah kihel, tua ciang a dena zong, lawmnun tampi tak gen khin in, Siapa, Sia Pau Khai i Zosiam, Medical Gospel Ministry mate, tua tak ah, 2010 kum panin ah kihel in, hih zato, Zogam zato om lohna khuate ah mah in khe tawh, cycle tawh, Tua cianga mawtaw tawh ahi zong tun theihna bangbang a pai, sun sung cina vel, cina en zatui sun zatui pia nitak cianga, hih cidamna tawh kisai theihhuai thute hopsotna nei mate, tua dana kihel ing. En, tua teng hi lo dia. Ken thudotna khat nei masa ning inah, Niang Sen maw. Niang Sen amah ang ki-introduce masa hi cia, amah dong masa pan in. Inah, nainganzi mete tua politics i cih leh Zomi maw, Zomi tenah bang cianginah tu laitak nang i muhdanah kilunglut ta a, in nainganzi minam vai tun no bang a minam vai tawh hong zin ci leng i lunglut le i lunglut lo pen zia denga mi om za le dena mi om za le tua om za a kithei pai ve. Inah tua hinah hih pen bang hi ding hiam, bang dinmun ciangah kiom hiam? Hinah bang ci le hang mete, koici kiphawk thei ding. Nainganzi, naingan ta hi limlim i cianga nainganzi pen uk loh a phamawh. Citizen of country ahi zong maw, bang a the world ahi zong, tua hi cian ei mite i dinmun lian koi dan hi dinga cih maw tua. Tua le tua cianginah, hih ZCD maw, nang ZCD a kihel deuh na hi cianginah ZCD inah bang ciang ina strong ta hiam cih khat maw. In ka thuzak a man hiam a man kei hiam bel tel keng inah, in ei mite na tua i Vice President maw, Kawlgamah i sanggamte hong kah tak cianga lungkim khol lo, ei a ngiat, ei paute, ei pau a paute ngiat hileh lungkim in, ahi hanga ei mi pen ama dinmun dinga a qualify taktak om lo zong om kha thei dinga, i pi inah qualify hong sa lo ci ziau ni. In tua dan hileh tun, ZCD munah mailamah bang ciang tu laitakah strong khin maw amau qualify. Ei lei bel, kipilsak kei pong din, min hong pil, pil hong sak ding zong tua a kisam cih na tua khat om khin inah. Tua ciang i pu mete, Pu Cin Sian Thang pen a kum tam ta ci ni. Inah tua lo a, ama i ZCD a seppih teng bang ciang strong khin a, bang ciang muanhuai khin a maw, tuate pawl, nang i phawk bangbang maw tua. Tua gel hong dong phot ning ei. I minam inah nainganzi le minam vai i ukna, i uk lohna bel thei ciat ni in. Tua a hang pen bang dan hiam cih zong ken na kan nai tawn keng in, ahi zongin kei ka muhna maw, ka muhna ah, Pasian inah Pu Cin Sian Thang tawh ka kikupna mawkmawk uh ai maw, tua hi zong hi thei, hi lo thei. Pasian inah minam hong piak khit cianginah, Israel-te bang Lai Siangtho sungah dena siapa a gen mate, Mosi cihte pawl, banga Joshua mate, Mosi bang Pasian inah, meikuang tawh sam inah sapna ah i Israel minamte ading a khauh pen, a masa pen a kituat maw. Tua pen pawlkhat inah Pasian nasem a mu, ko ka muhna uh nainganzi ta mai ve. Amah a gamthak luah ding le a minamte a honkhia ding nainganzi ta mai hi banah lumyu hi ta mai ve. Tua inah Lai Siangtho sungah amah a huh dinga, amah tel masa maw, amah huh dinga Aaron na pia maw. Amah kia kimuan loh ciang Pasian inah, i minam vai le gam vai le ama thu pen khen ding a na koih khol lo hi cih ko muhdan maw. Ahi zongin ah i biakinn sungah tu ciangciang kei muhna maw, min mu thei mu lo thei. Ko nainganzi, kei bang nainganzi tama lian hi nai lo, mi nungzui kei ve. Nidang Pu Cin Sian Thang hong suahtak kik khit a, 2008 maw kua maw, Full Gospel ah Yangon ah kikhawm a kisam ahi ve. Amah a kikhop ni kuamah kikhawm lo. Seh thum suah seh nih bang kikhawm lo. Amah kikhawm ahih cianga, amah hanga nawngkaina piang ding lau maw, ahih kei leh amah pen bang dan a kimu cih ken thei lo maw, tua dan om. Tua khit banah hih teng kong tun khit un zong, mun khatah maw, khua khatah innkuan, Zomi innkuan makai inah kikhop nading mun hong na giasak. Tua banah ka hun uh pen hun khat awng lai, nitak lam hun khat awng. Nei ci maw, ka mu sang cinah Zomi innkuan makai khat ahi ka zin tunna pa un ah, a pastor lah ei mi, a kikhawm a pawlpi mi teng khempeuh lah ei mi ahih ciang, nong zinzin ding uh pen hamsa ding ahih ciang, ngen sin ning cinah. Tua ni pen amah zong bang se hiam, a speaker hong e, phone tawh. A hon ciangah tua pastor pa in, gam vai le party vai maw, na ngei vai le minam vai a semte pen phatna le biakpiakna sungah kihel dah hen, cih hong kinial mah. Tua dan hinah i minam Pasian nasemte na a tamzaw inah hih naingai hi politics cih a uk mate, a uk kha khangno ahi zongin makai zong khatpeuh le minam vai a uk khangno ahi zongin makai khatpeuh pen Pasian i thu sung pan maw, a pialkhia a, a lehtai mi dan khat a kituat lai. Tua pen i minam sungah tua pen a sia mahmah khat in ka muhna om mah. Bang hang hiam cih leh kei ka muhna ah ei pen Chin kei lo Zomi kihi mate. I dena kua, sanggampa kiang ka gen dana, i state pen Chin State hi na, ahi zonga Zomi a kici thei nai lo i sanggam Chinte om maw, amau zong bel amau le amau Lai mi, Lai Zo ahi zongin Zotung Zo pen Khumi bang ia kisam maw. Zomi vai ah, hih den a ka cih Pha-an khawng ka pai ciang hih Kawlgam bup ai, level a mate khangnote tawh kimuhkhopna sanggam Chinte zong pai ve. Amau bang ci hiam cih leh Falam, Khalkha, Khuk sungah bang hih tua le Miau, Tawngpai lam maw, tua lam ah bang tulaitak a pastor zatte uh a tamzaw inah amau bel Philippine khawng a sang kah inah maw. Hih Lai Siangtho sang sungah a val subject khat mate kila thei a cihna amau politics la hi ci. In ka pastor te uh a tamzaw pen pastor degree a ngah nak leh politics lam zong khat ngah in tua tawh ka biakinn sungah zong thu hong hilh uh hi ci mah. In tua level a ka kimuhpih Chin khangnote mate, Chin khangnote bang a tampi bel thei khang inah thum le li ciang bang mate, a media lam uh ahi zongin party khangno, tawin khante zong inah amau zong tulaitak ah, zan hala, Penlo Nyila khana channel a en khana maw leh a thugen Chinte a pa bang amau party ukkatha hi ve. Amah zong Philippine ah Lai Siangtho sang le politics a man ahi ve. Tua bang ong ciah inah a ciah kuan cianga tulaitak ah a khangno pa khat maw, amah i a upa tapa pen sam inah Philippine ah amah kah dan lian kahsak in a kah sungah a tapa mate, a tupa sang a kah sungah aman hih party pen aman na lam. A tapa sang a man ciang lunget ta, khangno tawin khan sem thei lian in tua ciang a party uh khauh cih dan mah tua dan a pai e. In Pasian thu tawh a semten zong hih gamvai mate thei hamtang uh e ve, pawlkhat ten maw, i sanggam ten. Tua inah amau i bangci dia manlang zia le ei ang kibang nawn lo pah mah. Miten biakinn sungah minam hih ai ke gam mate ukna, itna, Pasian i deihna tawh kituak a amau theihna tawh amau hilh maw. Tun kei bangmah hi lo kai ve. I pute nungzui khat party, uliante nungzui khat nangawn pen biakinn sungah kikhop ding kideih lo. Hih hih tawh enkhawm leng maw, i minam i manlang nading, i bangcia i zekai nading hih gamvai le minam vai sungah zong ki-en thei pah le kilawm ka sakna ciang khat om maw. Tua dan hi in a ki-om khat le nih sang kah bel tam ta le kilawm maw, master ciangciang a kah zong gamdang om le kilawm. Hong sem nai lo maw, sem le bel nasia lo ding. In a pil a siamte na uk nai lo. Kei ka muhna maw. Ciang mipil misiam pil tungtuang a ngah hi tan 10 bang ahi le nakpi taka pil tungtuangna tawh lai onna a ngahte mate, tuate bangin ah tu laitak en a sang pen ah ei muh siavuan bekbek ahi zongin na khat peuhpeuh mate kipawl le kisin in ah a pil taktakten hih pen hong uk lo nai, hong uk nai lo maw. Tua a pil taktakten hong uk ni ding pen kilamen maw. Tua hi le bang hong cim tam cih kei ka muhna pak maw, kei khat kia ka muhna. Hih hi kikal a tuahkhak thu tawh mate. Tua dan hi in ah i minam vai Lai Siangtho sung mahmah ah ka gen detdet, na pu na pau ka piaksa gam ahi, hih na gamgi uh mite na keksak kei un maw. Pasian thukham ahi ve. Tua hi ciang a minam a taisan mi in a samsiatna ngah ding hi cih khong maw. Thukhun lui a tampi tak na om Lai Siangtho sungah Pasian in minam a hong bawl khit nungsang, gam khat hong piak nungsang, i minam le i gam pen i hu zo pah kei zong a mate tua veina itna pen i neih ding. Tua i neihna pen zong i Pasian thuzuihna khat hi ding hi ci kei ka muhna maw, kei kia ka muhna. Kuamah tawh ka kikup bel i sam kei na maw, tua mu. Ina themkhat bel kiniam veve lai maw, kiniam mahmah lai. In mite tawh i kitehkak ciang maw, tua khat om. Tua ciang dana na cih party i a liatna a hatna i cih pen hong kidong den hi na, ken i minam dena president, bangci dia duh okatha pa mate, tamada duh tamada pa vai. Hi le a masa a pen bang khem pitek nu ahih leh i Pu Cin Sian Thang le a khun thu u vei le tak hi ding hi cih khong ang kihi ei ve. Tua ahi theih loh nadingah amau i pu teng hi mi masa teng pen a gakna uh i laibu zong thei maw. Tua om khin i cia amau hih theih loh cianga a thuam nihna a dinga a gelte uh a koih ei ve. Hih a koih pen pu in hong gen ngei ka zak. Hih kilamthakna sungah maw, Aung San Suu Kyi in ah kilamthakna hong pat nading sungah ama zawh loh mite pen hong koih lo, hih amah tawh nasem thei lo ding mi maw. Ahi zongin ah bang khem lo ding hi ci tu laitaka a bang i kiphuaisi dan pen hih en thei leng, en leng zong kimu pak lele maw. Amah a bang tamadate i a tungah om e cih dan hi na. I khuavengpa cin i Chin pa pen ama minam i party tawh zong a kah hi lo. In NLD, Mandalay Taing NLD pana a kah hi ve. Hi na, aman a minam party vai ding aman va gel thei lo ding. Ei a pen tua Chin pa mate duh munah a om pen vang nei mah maw. Ahi hangah aman a party ah ulian tampi nei, ama tungah tampi nei. Tua le tua Pau Lun Min Thang pi nei a winji i ngah maw. Tua bang a sep theih zia le a khut a om zia, a tat theih zia uh pen ei pen, ei minam ah ei a lian pen, ei pen ei le ei a ding mate. Ei cianga ei i deih thu pen ei i kam mah tawh genkhia thei maw. Ei i deih dandan a thusunna, complain theihna ahi zongin bang ahi zongin kinei in ah ei a pen ko i ka muhna maw, ei a pen suakta zaw hi, lian zaw hi ci a ka muh uh ahi ve maw. In ah tua dan hi in ah bangzah in khauh ding hiam ei cih mate dena. ZCD a khauhna, a liatna, a hatna maw, a muanhuaina bel ken zong nidangin Pu Cin Sian Thang na dong ngei zel in, Pu Cin Sian Thang bang ci hiam cih leh leitungah laibu sim ing sang zong mate, hih na ngei tawh kisai na kan kawikawi, thu na kan kawikawi ing, leitungah Lai Siangtho Pasian kammal a tuang sum pen America te sum maw, dollar, tua om hi. Party ah Pasian thu tawh logo lian a mate, tasaih lian a a kibawl party pen leitung bup ah ZCD bek om hi ci. Paunak lian 14, 34 tawh maw. Tua hi in ah Pasian in a min a lai, a kammal a gup lai siah maw, si lo ding hi ci aman gen. Tua khit ciang hih pen kum 20 val a si ding nangawn a, a mite a kipan kibawl sia i party nangawn a bei ding. Hi mah ta se le ZNC pan ZCD a mu kipia hong vet lo a maw. Hih policy teng khempeuh zang a hong hing kik maw. Ina i pute zong liatna ci mai ni, ei khawm a hong ngah tua pen Pasian hoihna. Tua le bangzah ciangin mailam ah hong kalsuan ding hiam ci ciang puten zong a mi a na pat tahtah zong om in cin ken tua ciang thei lo maw. Kei pen khangno numei a kisapna na ta hin pute nungzui lai phot maw. Ko i ka muhna, kei lian i ka muhna lian a bel ZCD thahatna pen, ZCD pen Pu Cin Sen Thang party zong hi lo. Zomi maw a kibulphuh a, Pasian in vision a piakna tungtawn a a kiphutkhia party hi na, Pu Cin Sen Thang zong tua bangmah in gen maw. In ZCD party pen koi ciang thahat a bangzah ciang a kalsuan ding hiam cih pen, Zomi mimal bup in i minam i taisan masiah ZCD pen hing ding maw, kei ka upna. In ei Zomi hi napi hangin i minam i taisan le i minam party zong a hing lo ding hi pah maw. In a dang ka gen ding tuan thei keng. I hatna, i ukna maw, naingai i ukna, i bang khemna cih khong pen bel dena ka gen teng ciang hin tampi tak kisam i minam sungah maw. A pil a siamte a hawm thahuai lote in sem khol lo in a uk a vei, a pilna siamna nei lo maw, a sum le pai nei lote hon khat in kong sep uh ciang gensiatna zong om mate. Tua sangin ah nak i pil i siamna gawm khawm a mate, i gam i nam, minam khat gam khat a kip nadingin naingai lo tawh kikalsuan thei lo mate. Pasian thuzui tampi tak le hih mipil misiam tampi takin i gam vai minam vai nakpi taka i uk semsem le i minam i gam khangto semsem ding cih ken ka muhna maw. In tulaitak i sepkhiatna i zongin, a mapanna i zongin ZCD te a pen a tamzaw in i theih ciat mate. In a hun tawh kizui a zong kikhahkhia den in tuate mun in amah i bangzah ciang nungta ding a, party in bang kum bangzah tan daih ding, hing ding mate, bangci kalsuan ding cih pen puten zong Pasian thu tawh kikalsuan hi. Pasian in a minam a gup lai siah, a kammal a gup lai siah hi pen kikhahsuah lo a kidinpih ding hi cih ciang gen maw, ken tua ciang thei. Lungdam. Khat hong dong vet lai ning maw ken. Ina hih drugs lam tawh kisai maw. Ina ei mi tun i Kawlzang ci ni, Zogam bek hi lo. Kawlzang ci kei, Zozang maimai lo dia. Kawlpi saksia zong ei a hi, gunkhawm saksia ei a hi ci ciang maw. Ina ei mite omna munah koi zah taka kisia mate, Zomite kisia tulaitak i dinmun den a siatna le hihte a hoih kik nadingin ah Zomi lam panin ah pansan koi ciang tulaitak kila ma kisuan laitak hi cih in ah, nang na tuat kha ngei diam thei lo. Zogam hi ei mi limlim maw, hih zah kim bangin ah muisiwa suai khin ding hi cihte pawl khawng na om leh, tua gen thei lecin maw, tua hong dong nuam ing ei. Tua lian bel tuat kha ngei keng in ah a mi bangzah um ding hiam cih maw. Ahi zongin kei ko mawhna, Kalaymyo i a saksia a bel maw, kinaksiat mahmah tulaitak maw. Kalaymyo nangawn a kong zin khit un zong ko i ka khan gualte uh bang a zang sa a zi sung khuasi cih bang ahi zongin, bang ahi zongin maw, tampi tak om maw. Tua khit ciang i zakzak ngeisa daino khong si cihte khong tuate mah maw. Tua khit ciang a kiman a tamzaw zong zatui zang mah tawh kiman maw. News ah nung a sawt lo, tukum bul maw a siamsinte a kiman, ei Zomi siamsinte nangawn zong sang sung nangawn a zatui tawh kiman cih dan maw. Tua ciang tam bel tam peuhmah in ah i mel, a mel tawh i sit theih lah hi lo, hi ciang hi tangin zangin cin zang ken cin cih lah hi thei kei maw. Mi a genna le a tuak kha, a thei khate genna bel khangno a tamzaw pen tua tawh kisukha hamtang ding hi cih ki-um maw. Kalaymyo kim teng bang maw. Tua ciang kei i ka zakna ah i Tonzang gam Thangkai lam ahi zongin hih India tawh gamgi lam teng bang mate. Nidang bang Tonzang gamah khuamin in lo leng mi in ahi om kha le khua khat le nih bangah mel theihte mahmah bangin zong hih beng saihkhin na bawl e, beng suanna huang, lo maw. Amau lo kho nawn lo in ah tua dan bawl in ah India tawh lakin ai cianga India puak phei cih dan. Amau ankam lei na ci lel e. Kei bang tel haksa e. A pak pen ankam pak tawh kibang ci. Ai cianga amau ankam lei ci in ah. Tua pen kum khat a ankam lei pen nih vei khawng khawh hi lel in tua pen kum khat thuak a Kawlgam pau dan le kipuah thei e. Tua hi cianga tua dan tawh a na suansuan a, a suan kawm mahmah a zong a na hihhih zong tampi tak a om tuak maw. Tua hi in ah, hih Thangkai kuam hih i sanggam Thahdote omna kuam bangah amau a nek zonna uh tua na hih tuak in tua pen i Tonzang gam ahi ve maw. Tua i gam sungah bel nakpi takin ah zu le sa ahi nawn lo, a sensang mahmah hih a cing a kipan mate, a vom ahi zongin, a kang ahi zongin maw, a zuak a kipan hih kilamdang ngaihsut nawn kei le kilawm ka sakna ciang a maw, tua pen bel tuni ciang kei ka theihna Kalaymyo sungah bang khamtheih phiatna camp maw, Pasian thu tawh kipattahna ei mite zong nei ta ci. Tua ciang hih i Wesley te maw, tua banga Mizo te maw, amau bel sawt pek hih tuak a neih uh maw, tua ten mi 300 tatna cih bang tua dana amau camp nei nih le thum neih tuak Mizo ten zong maw, tua na Kawlpi bangah en i theih khak lo hang Kalaymyo sung bang a nan aksiat lua hi in ah, a tua munte bang a kita lo a cih hun zong om tuak lel sang. In, a kita lo zah dong a maw, zatui zang khamtheih zang na tam tuak ta e. A tua lo hih khamtheih zangte pen en i va mawhkhiak hi lo mate. A mi theih a, a theih, i theih ciang bel a nasia lua na hih tuak ta e maw. Tua in tampi mah om tuak. I sep ding bel nak tam tuak lua. Mai pan khop ding maw. I kisai tawh sem ding cih ciang bel a pil den a i cih dan a maw. A pil a siam hi, hi tawh kisai pil pia thei ding mah mong kisam maw. In tua ei i veina a vei tangtang a hon khat pen kei i ka deihna bang hi le mate. Hih gam thumna a te zongin Kawlgam a te maw, ahi zonga kipawl dingin a hih bang project khat a, ahi kei le hih min tawh kipawlna khat bang ding zo phial ding a in mate. Tua tawh a pil pia thei ding, pilna hih awareness maw pia thei ding tawh, tua cianga a mi kaikhawm ding, a thugenpih ding bang ia a kipan mate. Tua bang hoh hih to leng ei Zomi laka maw tua lian kisem lo nai lo, kei theihna cianga mate, sepna lian om nai lo. A tua a zang teng la tua teng, tua teng in zang va cih theih hi lo maw. Hi cianga hi pen a haksa mahmah thu khat in. A masa bel hi, i bangmah theih lohna pan kipan to zel ahih ciang maw. Tua pen pilpiakna mah ang kisam le kilawm maw. Tampi tak bel kisam. A zu ciang pen tun thu kisa nawn lo. Nungak tangval cycle hoih a zang tata le mawtaw tuang zo hon khat pen tawlngakna khualum ahih cianga zu sai bia sai mai teng a kidim ta maw. Biakinn sang kitam pai zaw ta. Kalaymyo bang kei muhna cianga maw. Tua lo pen a tua kawmkawm a zong tampi tak a sensang maw, tampi tak na kawm tuak lua. In i uh mawh loh pipi kiman in bang hang ci leng tua dan ci. Ciang sang neu sang kahpihte khong bang sivat in a bang ci a ci. Zatui sunkhia khong peuh ci mai kei ci dan maw, tam peuh tam peuh mah tua. Tuat lian ngei keng ci ding mai tam tuak mahmah ci. ka zakna mah. Kuan dong nuam. Khat e maw. Tuna hileh Kawlgam bang ahileh hi US a om ei mite bang kithin ci tua dan siate khawng bang nong pai ciang, no bek, no bek mah ci kei ci leng maw. Kawlgam pana nong pai ma a hih US a om mite i nuntak zia na zakna le nong tun cianga na kimuh, na muh cianga e maw, a kilamdanna le a kibatna tawm nong hawmsawn thei dia? A nuntak zia dan uh e. Na zakna le na muhna a kilamdanna. Ko muhna bel. Mundang ah zong ka gen theih zel hi na. Tu lam ciang khangto mahmah e maw. In, ko bang ka pawlpi upate nangawn dong uh US a tung ngei e. Tua na a man tong lak gen, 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 gen e na. US a om e, i minamte nuntak zia maw. Tua pen gen, gen in kizaza e na. I muh ciang, a tua dan a bang lian zong na om, a bang lian lo zong na om maw. Pawlkhat ciang, upmawh loh pipi Kawlgam khawngah om lai, i neu lai khawngah, lamgei khawngah, ko Kalaymyo bang, Pangpi veng i sahangte kici liangah, lante ye dan a kingaihsun hon khat pen, na kikhel in pulpit tungah worship khawng na makai, khangno pastor khawng na sem na se lua. Maw khelna tampi tak om, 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 om. Khangnote pen laung ka sa tawh buai mahmah ta in, a hun uh nasep hun lo sia a tamzaw pen ihmut hun zong ngah lo a, laung ka sa munah a tung zong om ci pawlkhat om. Ciang pawlkhat khat bangah zu pen tawm maw nei ciangah Kawlgam ah zu pen a dawn uh le skill tawm mate. Tua zah man bek dawn zo kham zo lo a kipan ahi zongin, hih lamah khangno a tam lua bel hi ken khat le nih hih khua bel pa lo maw, khua dang a ka muhna uh zel. Zu a dawn khangno min a mel theih mahmah hi, lawm le gual zong hi. Na tua ci ken nu le pa nong muang mahmah hi ci ka genpih le, zu pen off day nin dawn kei leng bang ni a dawn ding hiam a ci geu khawng zong na om lai maw. Tua in a kibang lo. Mihing khat hoihna siatna i cih bel mihing lungsim pan kipan maw. Tua in Pasian a na thei khate pen na hoih mahmah maw, Pasian tawh kizom khate. A kizom kha tuan lo a US a tunna pen ahi ding mah hi a, mi zong tung kei zong tung a ci pawlkhat bel na hoih thei tuan lo maw. Tua le innkuan sung kipattah zia ah lamet mahmah pawlkhat pen i a tu a tate pen i lametna bang khol lo maw. I hawh hang i pau nangawn tawh hopih nuam lo hon khat om maw. Ciang pi le pu zong a zahtak nawn khol lo. Ei lam bang hi le mu cu gualgual bangin ah pute khawng tawng ngam ta cih khawng om thei maw. Pawlkhat ciang la na thumang mahmah vet se cih khawng maw. Tua dan le ka tuah khak uh ah khangnote nong vakpih i vakna sungah hih kum 13 le 18 kikal khangnote mate. Ei hong hopih le pen a hopih khopna ciang ding Zo pau pau thei mahmah ve ei pau maw. A hang i mai a mau teng kiho le Mangpau bekbek a pau in ah en bang va kimai ngap lo Zo cih khat om thei maw. Tua dan pen kei kia ka muhna pak ka deihna maw. Minam khat i cih pen i pau i lai tungah kinga maw. In ah tuna Pasian in Israel mite dan a Kanaan gam hong zuatpih cia ei kipak mahmah maw. I kipak mahmah gam nuam i tun khit ciang tuban khang nih ciangin ah i pau i ham i tuita teng thei nawn kei leh mi mangthang khat uh i suak kha tam cih mate kipuah phat ding khat tua mawkhia. Tua khit ciang hih dan a ei pau ei lai le ei i Zo la, i Zo pau, i Zo mi Lai Siangtho mah mate ei pau ei ham tawh a kipantah ngiatngiat pawlpi a na om khak uh pen hampha in ah na zom to un. Tu le tate pen Ken nidangin zong lai gelh ngeng, tua lai ka gelh hun laitaka maw, pastor innkuan khat hong ciah e. Amau a tate tua dan lian na hih tuak. US a om pastor innkuan khat maw. Tua hi na, amau pen tu dong mah keng mudah a ci. In a hang pen bang hiam cih leh ka gelh pen US ah kitung ei ve maw. I Zomite kitung. Nu le pa US nong tun uh ciang ngen zo. Pa inn mawtaw kipan. Ahi lia luapi ei, kei zong a nek le don kisamsak lo. I nu i pa lungdam mahmah, kipak mahmah. Tuna US na tun uh a kitun pen, mate, a kilomtun pen kum 6 hong val tek ta, a vekpi a kigualto e maw, lomtun ei cianga citizen pen kingah tek, tua ciang a lomlom ang kiciah tek. In nu le pan pen sum le pai i zawn luat mahmah mana, nek ding tak ding nangawn a hamsat luat mana kikhen hi na, tate pen, tu tate pen it mahmah mate, kilamen mahmah. In US pan hong ciah in a tute kum 5 pan kum 12 kikal, 15 kikalte khawng bang hopih ding a cih uh ciang a Zo pau pau nuam nawn lo i cianga, i tate pen i nu i pate in mate, ei pau a hopih theih loh tak ciang, i nu i pate in Zogam ah a Mangpau koi na sin hi kei ven, Manglai cih thadah, Mangpau cih thadah, Kawlpau zong a pau thei kitawm mahmah mate. Tua hi cianga i pau i ham thei lo ang ciah ciang i nu le i pa khitui luanna le khasiatna zong tua na hi thei maw. Tua in deihsakna tawh khavei gelh ngei ngan, tua laitak ang ciah siate bawng teng bangin bel tu dong mah ang mudah zo lai mate. Tua in kei ka vei mahmah tua khawng hi se maw. Cih ciang hih lamah bel Mangpau le Manglai pen no a gam a om nei ciang vua theih loh phamawh nak theih lo ding mate. In nu le pate in i tate sang ka hong tun cianga Manglai Mangpau sinna i tate zang in Mangpau khawng tawh hopih se ding pen kilawm sa lo kei bang maw. In eimah in a diak nute tunga mate, hih lamah nupa pen liangko kikim a cih hang, ei i Zomite in kizang nai lo. Bilbel in nute pen tate tawh kiomkhawm den zaw in ngak maw. Tua ciang numeite tung bangah kei numei ka hihna tawh tampi tak mawhpuak om sa ing. In nidanga i galkap kuan, Zogam galkap kuante bang a kibang e. A pantah siam, nucim a neite pen a Zopau Zolai siam lua, a Kawlpau ci leng lah Kawl laka khangkhia cia Kawlte mah banga pau thei lel. In a tua lo hon khat pen cianga kum 2 kum 3 khit cianga a tate gen lo amau nangawn zong ei pau pau thei, pau nuam lo, a Kawlpau bek a zang khawng na om maw cih dan. Tua dan ta kibang kik e. Tu i US nuntakna kei ka muhna maw, khial zong khial thei, man zong man thei. In thupi mahmah tampi tak zong om a, i bangci dia i kingah i suthuai mahmah tampi tak zong om maw. Mi tawh, mi neih bang kine, mi nek bang kine, mi tuan mawtaw bang kituang maw. Ina baih lam taka na khempeuh kingah. Tua pen Pasian hong piak en i thalawh zawh ahi lo. I nu i pa khitui luangah a thungetna mate, genthei lua gam, keu gam. US kong tun cianga ka phawk khak khat vei a nungkal Sia Pau Khai kiang maw, kua kiangah ka gen khat thu khat om ahi ve. I Zogamah Zomite na la kiphuakphuak in Zogam nim dildial mate, nop ci lua bangia mate. Kiphuak ina a taktak a nim dildial pen i Zogam hi kei, USA hi ci ka ve. Ina i lunggulhna teng Pasian kiang kikokona, pu le pa khanga mate, Pasian thu tawh i zongin, i pute lunggulhna mate, Zola tawh i zongin ana kikokona teng uh ei khangah mate, a nim dildial gamah no na om maw, ko bel na keu gaw lai ung ina maw. Tua a nim dildial na gam i tung ciangin ah i pu i pa mate mangngilh lo ding, Pasian mangngilh lo ding, i pau i ham thupisak ding. Gam sungah i ten hang maw, hih gamah i ten hang, khang bangzah bangzah i om zongin mite in ah gam mi hihna bek hong pia dingin ah i minam i sisan kikhel thei ngei lo ding. Tua hun ciangin ah hun khat peuhpeuh ciang i tu i tate i gam hong ciah dingin i pau hong thei kei le zong i gam sunga i kipawlkhopna, kizopna mate kizom thei nawn lo ding khat Hong hi in ah nidang ciang i kithehthangna hong hih khak ding bel lauhuai sa mahmah maw, ken tua ka muhna. In a nopcitna bel tam lua, nopci lua, Pasian in zong ompih maw. In nong mangngilh loh ding uh Zolai Zopau maw. Tua mah lunggulh in tua ciang Zomi i hih ciang i minam kipawlkhopna maw khat ah na din uh thupi sa. Pawlna tuamtuam om lo, Zomi Innkuan mah kipawl maw. A lut thei nai lote zong lut mai ding hih i minam sungah itna tawh kipawlkhopna pen mate. In ah i minam veina zong maw, i pau i ham zong hong uksak tuam in ka upna om maw. Tua ciangah kipawlkhopna khat ah phungvuh a kalsuan kawm a i minam i pau i ham ah maw i thupisak ding tua thupi sa. Siama Kim No dong ni maw. Ina, denga ka zak kei lai kei leh Zingsol, mete Zingsol editorials board a ka kihel ci ni a le. Ina, hih tawh kisai ina, ei mite ina, i lai pen koici dan ina mipite ina a sim nop ding ina, thu phauh thei ding maw, koici dan i mipite tung. Ahih kei leh i lai bawlbawlte pen a khial i zaw maw, ahih kei leh i Zomite nget in lai sim nuam lo i ciang a mipi a khial i zaw maw, a lai bawlbawlte a khial i zaw i ding hiam maw, sim nuam lo. In ken, ka phawk ngei khat ah, Khalkhate ina, a news min bel thei, ka man lai tam thei khang ina maw. One Star ci nong ina, naupang no kum 7 kum 8 ina, tua amau zuak nong uh ei ve. Kilei, zingsang tung, Sunday ni, zuak. Ei mi lakah lai zuak leng kikhawng dek lo di ve ni news. Hih na bang ngaihsut huai hiam mete, ei mite bang ci leng i lai kisim ding ci zong, i Zolai zong tua pana kisiam to ding ci ni. Tuate pawl no kikum ngei kha ngel ding nai ciang. Tua khat hong dong nuam ing ina, tua ciang, hih medical field lamah mete na lutna, ei mite, hih medical lamah ahi zong ina, bang ciang mete cidamna lamah kisam, ahi zong, hih bangci de pilna lam maw, numeite ahi zong, numei lamah pilna, numeite theih theih ding cianmai i, koi lamah kitangsam phadeuh cih tua nang i muhdan maw, ahi zong tua le nang i na phawk hang na gen beh nop khawng maw, theih huai cih tua om le nang, tua gel hong dong suak ning ei. Na dot a masa nong dot mah, a masa penpen kei zong tu ciang dong ka theih zawh mahmah lo. Mi khempeuh kiangah ka dotdot hi ei. In, hih lawmte pawlkhat tawh ka kikup mawkmawk uh maw. Tua takah, in, lai thupitna i theih ciang lai kisim ding. Ahi hanga tua i theih nadinga lai mah sim kul hi lailai cianga. Banga le akpi le aktui koi masa cihte pawl tawh kibangsa e maw kei bang. In, lai thupitna i theih hun ciangin ah, lai sim pen maw, lai a diaka lai sim pen ki-uk ding. In kei mahmah kipan lai sim hat lo, lai sim hat vet lo e maw. In, tua dan hi, tua khit ciang, nidangah zong nungma man zong hi i US om sung mete a sawtna het lo khat in ah minam limlang lai cih khat in article a maw, gelh in ah, tongsan khong ah zong, ahi zong hong kisuaksak ngel in cin. Tua hong kisuaksak khin maw in, group sung khong ah zong om ngel in cin. In ah tua pen ka vei mahmah pen bang hiam cih leh, nung deuh khat in ah, hih lai ka simna khat maw, online tung pana ka simna khat ah bang ciam cih leh leitung bup ah ci hih pau le lai mete, tua pen lai pen nam, hih Arab ah maw, nam 7000 kim om hi ci. Ahi hang pen tua pen, hih, tua om napi in ah mang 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 maw in, mang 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 in ah tua pen a mang zah pen a kituat ciang maw, a kan uh ciang a e maw, catalog a cihte khat i a kan hi na. I kal nih a pau le lai nam khat ta mang ci. In, tua hi ciang a kal nih, ni 14 sunga leitung bup a pau, ai kei le lai maw, nam khat ta a mang a mang. In, bang hang a mang hiam cih leh a zang om lo hi maw, kai ve in, a zang kiamkiam maw. In, a diak a khangthakte tungah kinga e, khangthakte a zang a tam a le, a lai a khangto, ai kei le a pau pen a zang tam, a mang lo suak pah ve maw. In a, tua khat om in a, tua ciang a tua ka muh ciang a le vei e maw, in vei kaih ciang a ci pian nong ni na tua na gelh hi kha in, ka cihnopna ah bang hiam cih leh, haksa mai in lai, i Zolai i bang ci dia a tuahkhak a mai a challenge maw, ding pen tam mahmah e maw. In koi dan a khangto ding hiam cih leh, hih a diakdiak a hih lamah tuipi gal khat a om mate, eite. In bang laibu i sim ciang a pawlkhat pen Manglai khong, Manglai bu khong sim leng zong a thu la thuk zaw, ai kei le mipil tuamtuam in a tam gelh zaw, tangzai zaw le, specific tak a mate, tua dan a gelh zaw uh ciang a, tua hi ciang a en pen, Manglai zong nuamsa zaw thei zong sim, kisim, kitam sim zaw suak ve maw. In tua khit ciang a tuate pen zezen a in Zolai a mang loh nading le a khantoh nading i deih a le mate, tuate pen ei lai a maw, ei lai a omsak mengmeng ding. Bata pian ding suak ve maw, let mengmeng ding na. Manglai a hi ama le ei lai zong tua dan mah pen let ding ina. Tua hi ciang a pen ei lai a hih Manglai a om khat pen en ei lai a na sim thei ziau leng mate. Tua hi a le bel mi tampi tak ina, bang ci ding hia, tangzai tak a kizang zaw ding cih dan a ngaihsun e maw, kei ka muhna ciang hi. Ina ai hang tua ding pen haksa mahmah lai in, ka pa zong pen lai gelh khat maw, in kum 30 val, Zolai tawh, ei lai mah tawh lai gelh, GS Pau a kici, hih Zangkong awging sung khong mate, a simte na, thei ni na, tua hi na, amah zong kum 30 val bang lai na sepsem napi, ama ding computer tu dong om nai lo. Nei zo lo ka cihna maw. In, tua hi leh kithei ziau in teh in, laptop, ko ama ding, aman nei zo lo. Tua khit ciang a, hih computer ta dong mahmah zong nei zo lo. Hi mai in, ama biakinn a nasem ahih ciang a, biakinn a, a Zoom hun nasep, a Zoom hun na a sep khit, a lai teng a man khit ciang a ama, a awng kalkal a mate in, Tedim a diak a thei dih veng mei pai khol lo. In, mei pai zingsang nai 3 nai 4 delh to taitai ina, tua dan a man article tul bang na gelh ta maw, tul kim. Hi na, a haksatna pen tua dan hin, tua khit ciang a lai ka hawm uh ciang a, ko i experience tawmcik mate, ina, a step by step, step thum bang om ina, tua a lai kaihkhopna, tua khit ciang a hih laibu i bawlna maw, i printing house khong a i apna a kipan tua dan teng, tua khit ciang a haksa pen pen a hawmkhiat, a step thumna maw, a hawmkhiat pen haksa mahmah, haksa mahmah ina, bang ci ding a, kei bang ka cih nading thei kei mah ing in, dena ka cih dana mi simnop lai a om ding thupi mah in, tua khit ciang ina, mi simnop, mi tampi i lunglut theih ding lai tampipi ei lai a om ding kisam. Nambat khatna, tua khit ciang a, a nihna ah, hih a diak a lai i gelh ciang mate in hih Lamka lam, sak lam maw, Mizo gam lam ah zong i mipihte mate tampi tak om ina, tuate i tel theih ding a, ka pan bang tua zang ngiat e maw in, Kawl lai a guang pen maw, om khol lo, om bel om thei, ai hang Kawl lai tamzat khol lo, hih Lamka lam a i sanggamte i a tel ding a zong cina mate, ina, ei Zolai a, ei lai a at ina, tua khit ciang a hih bracket sung a mate, kuen sung a pen a man, Manglai tawh a cih dan a mate in, ei mipi i tel theih ding le tel nop ding a i gelh theih ding kisam e maw in, tua hi na, tua teng hi mai lo dia, ina lai tawh kisai maw in, a kitel Lelna in mi simnop ding lai tampi ei lai-ah a om kul. Ina tua khit cianga, dena ka cih dana a telnop theithei a i gelh theih kul. Tua khit cianga, lai i thupitna i theih masiah bel, lai kisim ngiat lo ding maw. In tua i tel nadinga zong lai tampi i sim ciang a thupitna kitel tektek pan ahih cianga tua bel hih ci kei kipeipei e maw. Kipeipei ina a pat nading bang thei keng ken maw. Tua dan hi ina no zong idea hong pia un hi lai lo dia. In tua khit ciang, dana cih, zato ah ka sepna sung pan mate in ka tuahkhak pen kitel pah len in cin dena zong lawmnun tampi tang gen ina nidang a 2012 ma kim khong le ma tua i a nung i kei i muhna ciang ma in man thei man lo thei in, tua nung sang kim ciang a pen kikhel kilumlet e ma bang ci dana kilumlet hiam ci le, hih nidang a hi le pen, putek pitek uhamte nu le pate zato lumin ta ten khoi. Tun kilumlet ta, ta teng lum, khangno teng lum zihziah ina nu le pa pitek putek teng ina a tu a ta teng uh khoi e. En, a diaka zu mate in zu tam penpen Tedim bang ma ka muhna ciangciang mate in khangnote lakah zu mah tam in nung khat vei bang ken tuat e ma, tuat zel ina, hih zu tawh kisai a a kah ngiat bangzah om hiam, in percent bangzah om hiam cih ka tuat cianga, kha khat sunga ma, kha khat sunga a kah zah buppi i, 17% pen zu. Natna pen nam tam mahmah hi ve maw. Ai hanga, zu hanga, zu i complications maw, zu hanga siatna thuaka a kah pen, 17% bang om e. In tam mahmah cih theih ei ve maw. In a dang natna pen nak tam khia lua e. Nat theih ding hi le maw. Ina tua dan ahih cianga a diaka hih, khangnote bang bel in nungsung zong tampi tak a si khempeuh dong leng ka inntungte si, ka innkhangte si, ka innvengte si, nungsung maw a kizom a si in tua pen a hang dong leng zu hi lel dih e. In tua khat pen tua dan in ei i dinmun maw Tedim lian i a dinmun pen tua dan hi mai. In a diaka bel Pasian thu sungah nuam i sak ding kisam penpen in tua dan hi e. In tua cianga, numei tawh kisai ci nei a mate. In numei tawh kisai bel a tamzaw kong pai ma deuh ina pen bang tam hiam cih leh, tui a ne yoga ci dih hiam mate. I si hat lo maw, si hat lo in, anemia kici e maw. In anemia tua tam penpen ong lum khempeuh in laka tua tam pen ina, a diaka numei mate. Ina tua pen nek le dawn, kihih zo lo maw, in tha um ding kine thei lo suak leh maw, in sum om ai hanga kilei siam lo, kigel siam lo suak ve maw, in, a thau lam sang khong kitam nek pian hiam, in numei nam hi si hat lo, anemia tam pian tua khit cianga, hih uhamte lam maw, uhamte lam cianga, bang tam hiam cih leh sikhang tam mahmah, sikhang tam tua khit cianga sikhum zunkhum tam mah. In tua mah na tam pen den. In tua lo dangte bel amah i hih khuahun zui-a a piang thei natna maw, in sungpai-a kipan mate. In i siangtho loh hang hi ve, sungpai-a kipan tua khit cianga hih naupangte buhkhuh cisa mate. In tua le nattun natna mah. In tuate bel a hun zui-a a tam hun ciang tam, outbreak a pian ciang maw, tam henhan kisiangtho lo zo nai taktak lo i ciang outbreak a pian ciang tam. Tua bel khuahun zui-a hi ina ai hanga, a om den pian, a om den pian bel den khangnote hi leh zu tawh kisai complication nak tuak lua. Tua cianga numei lamte hi leh bel tui a ne yoga maw, anemia in ai hanga tua anemia zong pen a hang tampi om thei mate. In, nausia mun maw, ahih kei leh nau kihal lo, nau kizing lua suak le maw, kihal lo hi kei, kizing lua ahih cianga maw, ahih kei leh khat peuhpeuh tampi tak om in cin, ahih hang tua tam pen tua khit cianga, hih a dang, ulian hi leh sikhang, zunkhum sikhum maw, tua tam. Tua khit cianga naupang hi leh bel amau hi, khuahun tawh kituak a, amau na ngeingai lele in sungpai hi leh sungpai kilawh in tua dan hi zaw pian in. A diaka bel cidam nadinga mate a kisam pen nih om in. A masa a pen nek le dawn a lut siangtho ding, tua thupi in. Tua khit cianga a pusuak maw, a lut a pusuak siangtho ding. Tua khit cianga hih kim le pam siangtho ding. Tua tegel man le bel hih a kilawh thei natna maw, tua bel om lo ding in. Tua lo dang bel hih sikhum, zunkhum sikhum le sikhangte bel zuhang zong tampi tak pa maw, sikhang lian bang in, zuhang tampi tak pa, a tamzaw bang zuhang hi pian. Tua khit ciang, tua dan teng hi ni nia e. Tam lo liang ahih cianga maw. Lian lua, zai lua. Na dotna. Tua dan hi. Kuan dong nuam lai. Ken kong dotna va hi leh pen, Kawlgam ah hi leh ko om lai khawng hi leh pingya i haksa luai ven mete sang naupangte a ding. Tuna tua dan khawng mi tungah dong leng pen tawmtawm hong gen in, ai dan tuition khawng om ci. Ai, tuition khawng om nawn lo cih bel za e maw. Ai hang a hoih lian a bel thei lo na pingya i pen no i muh dan hong gen ve vua cih tua hong dong nuam ing ei. Pingya i pilna lamsang tawh kisai hi leh maw. In kei i muh dan ci ding hia. In hih by heart ci ding hia. Lailon ngah tam lai mete. In ngaihsut tawm theihna, tawsawnna, pilsinna na hi nai lo in a maw. Cum pingya i sanit ci ding hia. Sila pilsinna ci phial ding hia mete. Tua dan tam i zong om pianpian lai ai hang tun kikhel mahmah ta, i gam zong kikhel in a, nidang bang hi leh, ko hun ciangciang bang hi leh pen, i hih laibu textbook bang man tampi bia kilei kha maw, ai hang tun bel free. Kei theihna ciang high school maw, tan 10 dong bang pen textbook man kila lo in khatvei ciang amau bang hih kumpi lam pana huhna sum pia i lai ve. In bangmah bei lo maw, in ei laibu ding, laikung ding, khatvei ciang sang pana kipia om. Tua khit cianga ei tua ciang bek a bei hi ta mai maw. In tua dana om in a tampi tak kikhel, tua cianga a diaka, i theih ding mete, i theih dinga ei hih Chin State maw, Chin State bang pen a diaka ei Zogam bang pen bang ci hiam cih leh ei i wunji mete, tua lam pilna lam pen a len, tu laitak pen ei kampau lian, ei kampau ci ding hia, ei mi maw, Zomi, Pu Pau Lun Min Thang hi na, amah hangin zong en tampi tak hamphatna ngah maw, in ei gamah ei mi mah maw, in a hong uk a za hong neih cianga en tampi tak a taktak maw, hong vei taktak kingah thei pan e maw, in tua khawng i theih ding kisam, in i phawk deuh ding maw, in tua khawng om in, pilsinna tawh kisai bel tua dan, tua khit cianga, tan 10 laihuannate bel a percent khawng a bel phone sungah ka kep om in ai hang, tuate bel ciamteh zo ni nia keng in a maw. Ci dan hi e, in a diaka a makai lamah i hih wunji maw, wunji in MP pen, ei Chin State a bang pen, Pu Pau Lun Min Thang hong om thei cianga maw, hong ding thei, in cidamna lamsang zong a man len e maw, in tua i ca tampi tak, Zogam a ding noptuam mahmah le hih tun nidanga i tuah khang ei lo, tan 10 ciang pen maw, a free a kikah thei ta, tua tegel a diaka mete a kimu thei pak maw, in tua lo a dang system bel, hih by heart system ci ding hi a. Lailon ngah, creative lam hi nai lo a, lailon ngah bel tam pian lai mete. Damdam in bel kikhel to in teh. A diaka i gamvai hoih photphot le maw, a na khempeuh ong hoih ding hi na. A sau lo maw? Tua i khawmpi a nong paina uh na meeting uah hoih na sak pen pen uh mete. Temcik khat teng gen leu cin tua tomcik. A hoih meeting. Ya, U Dim bang a kah masa ngei hi na mete, aman zong tampi tak thei in cin. Ko bel thu ngai a va pai hi na maw. Mite i numeite madawk zia maw. Tua cianga nungin lawm nun zong gen ina numeite a cih pongmawk hang pasal pen nak tam lua maw. Hi sungah tua laklak bangah ei Zomite penin numei lamsang nung na cih uh hang pasalte in mun hong pe ngei lo e tu dong. Tua kisam. Amah leitungah kipawlna khat peuh a bawl ciang numei lamsang ding a cih ciang numei kipawlna tuam bawlsak dei tuan lo ina maw. Hih kipawlna sung mahmah ah gentehna EC sung mah. Tua sungah numeite om ding. Percent 30 bang a tawm pen om ding. Ei a i biak bang e? Thum nei mah. Oh, unau amah. Tua hi leh ko tam zaw, ko unau 10 ah numei guk. Tena Sidaw bang sim leng i Zomi ngeina pen i heh a suak a suak na khong om mah. Numei gentehna i pu i pa ten inn sung thu khat bang khat vaihawm leh numei thu pen tua numei thu le bangci dia numei thu kila lo ci se ina pasal numei pen hong dong pongmawk ina pasal tengin song phiat e. A mina a koih ding a kideih hi lo ina a song phiat laka zong a koih ding a kideih maw. In tun NLD te bang ma a miu tami ya nei lo. Hi amau i EC sung a maw. Amau numei theh maw. Gentehna tua dan e democracy dan tawh zong kituak. Sidaw tawh tua dan a numei lampang a ka et ciang kong gen mawkmawkna maw tua kisamsa in. Ei Zomi laka bel numeite numeite ci a pil tungtuang khat le nina awng le a kam uh tam luai numei phoihsi bawlsak ding women department ci kipe ziau. Amau sep pen no na sep theih bangbang hong sem uh ci budget la kipe lo. Ama kipeipei na a hang min dong le numei nei uh hi pong mah. Tua hi kei hen la a pil na sem thei ding gentehna khangno kipawlna khong zong maw a sem thei ding a pil numei tam peuhmah ta maw. Tua lakah a semsa teng bekbek in pasal teng bang awn khia nuam lo a teek lianga khangno makai khoi sep sang maw numei khong theh leu cin ci maw ne no pasalte maw. Ci maw. Na phiat uh hang ko na sin khin. No kong ci nai lo e maw. Ko Kawlgam a khangno makai sep nop le kum 40 kum 50 gual i phak masiah kisem kha thei lo cih khat om thei ciang a. Cihna. Ei mi lakah bang e ken nung kum a nunga a ukuni a thatte bang genteh pakna maw. That ina a thukhenna a tawmna pen kum 50 val tingteng vive hi na tua sungah kipattet mi a kisawhkha mi a thatkhate. Khangno mate Kawlpau in ci le lunge tabawa muk na le pi laih pa khuin lo pi laih pa a miu a lunge khangno khat ahihna tawh miu seidat mate minam vai tawh piampiah lo kha maw khauh pai lo kha i ci a na thatkha i ci maw kai cia ko Kawlgam a bel khangno cihte kum 50 tungsiah hi tuak in maw. Tua dan hi lo ding ina khangno nasepna zong numei zong it ding maw, tua kisamsa ing. Tua khit ciang amau nasep ziate pen en i phak cih thadah khat zong a kisem kha nai lo hiam maw? Tua tampi tak numei, dena i cih dan numeite thasan ding maw? Gam a ding in ah ka zak ngei, laibu sung ka sim ngei. Numei pen itna, pasalte sang itna nei zaw, a ukna khat a veina nei zaw, Kawlpau le zuai nei zaw cihtakna maw? Tua le na khat a sep le a tangtun masiah pasalte sangin ah maw, semsuak zaw hi cih khat om in ah. En, i minam vai zong bang ahi zongin a numeite pen tampi tak kisam maw? En, a numeite zong i uk kisam leuleu ding ei ve, dena i cih dan a tua teng ci kawikawi maw? Tua ciang i hun zat dan a kipan amau hun tam a ngah lua hi lo in ah, mi khat in minute 4 ta khawng bek a ngah pen amau i deih teng sungkhia thei maw, genkhia man zo maw? Tua dan hi in ah tampi tak bel gen ding om in ah, kei bang lian bel a vekpi a kei ka tuah khak ngei loh thu ahi ciang a vekpi in lamdang sa ing, etteh tak sa ing maw? Amau pawlkhatte bang, mivomte bang, amau mah, amau pau mah tawh gen in ah maw? I bil ngaihna tawh pen Mangpau tawh kilet kik e. Tua le amau i a lai pen Manglai tawh suaksak in, amau sim ciang amau pau tawh sim maw? Nidang ciang bang kei tua a ka lungsim a om den kei va genkhia leng lah nang penpen hong kici diam ka cih maw? Tu dong ka genkhiak ngei nai lo. Nidang ciang Zomi Innkuan in bang numei tua dan a genkhia thei ding koih zo leng maw? Minam dang pau i va zat se sang a lai pen a tei khat in ah gen nop teng teikhiasak ding tua ap dingin ei pau mah tua thu sung leng zong maw kilawm sa lua e. Tua dan khat nidang ciang a maw a sem ding i tuitate khang ahi zong maw, minam khat hi ung, ka pau hi hi cih zong a lah theihna tawh kibang sa maw. En thupi. Minam pawlkhat in ah, minam gambup khat i numei makai cih pen in ah pau thei ding e ve. I Mangpau maw, ahi zong amau pau a gen cih khawng zong ka thupi sak sese khat maw. Kizomi sak lua teng kici phial a zong hi mai in cin, tua thupi sa. Tua ciang tampi tak om, a ban lawm in zom leh. Ama gen teng zong kicing lele. A kibang a, a kivei le tak a kitukhawm den hi maw. En kicing mahmah in, tua zong hi in, tua khit ciang a bang ci ding hiam maw, amau na nasem takpi uh ci ding hiam. En hih thukan telna mate, tampi takin zong zaza ni in ah, thukan telna pen na hat, survey maw, survey research na hat in tua hi zawh nading a zong bel budget kisam hi zel sam in ah maw. Ai, tua dan na hat in ah, tua hi ciang a amau tua tungtawn a mate in tua a ngah i a masa penpen a bel amau data collect maw, data kaikhawm. Tua ciang a planning suai. Tua ciang a sem takpi. Tua ciang a evaluation bawl. Tua dan a damdam a maw. In step by step a pai e maw. In tua dan hi in ah, en lian pen, tua dan Bigfoot dan ci ding hiam mate. Kitam lai a, in hih tua tungtawn a na sem ci dan kiom khol lo e. In data, a diak a data pen kisam den, data i ready loh hang a, Tedim mahmah zong tampi tak maw, ka theih kha, data ready loh hang a, i hamphat nading tampi tak kisupna om e maw. In data collection le a diak a hih thana maw department ahi zong tua khit ciang a, a diakdiak a i Zogam ahi zong, tua tak a, tuate i a data maw i neih ding, tua kisam sa mahmah ing in, tua i ngah theih nading a zong kaihkhop zek kisam maw in, tua pen hi in ah, tua nei bek tham lo amau pen nei ciang hi nawn lo in ah, gel. gelkhol, tua cianga a gelkhol khit cianga sem khin in, tua cianga etkikna nei, etkikna bawl ina, tua kuma tua zah pha in, tua kikala maw, kum nih kum thum kikala pen tu lian laitaka hi ciang, tua i cianga pen tua kum le tu kum ah a kikala bangzah percent khangto mete, tua dan amau evidence bang ci dia, a kilang taka maw, ganan tawh e, laimal tawh lak thei in gen thei e. Tua pen thupi sa ing in, ummawh thugen cih dan om lo e. In amau i kan tel sitset, kei dan hi lo maw. Amau i kan tel sitset thu tungtawna amau na sem khin bana evaluation, etkikna a bawlbawl hi maw, kei maw, a etkik, enkik in amau thu pen hi dana gen khia kik ta, pulak kik thei ta maw, hiteng hiteng sem ung ci a kipana pulak kik thei ta ina, tua process ci ding hiam maw, tua step by step dana i hih theih ding kisam ve. In tua thupi ka sak pen pen tua hi lian e. In amau i nasep zia maw. A dang zong tampi tak om.